MCA mwoloote na kyama kya Wiper kũũya kauntinĩ ya Makueni, Urbanus Wambua, kana Kansela Kana nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, easya nĩwe wanangĩte nthĩ ya Kenya na kana no enũka nthĩ na ũsakũani mũnene wa mwakanĩ tũendete. Kana ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwe ũkamwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto mwakanĩ tũendete, aitũla mũtĩ ala meũkwata mbau Mũsumbĩ Doctor William Ruto Ũkambanĩ, asya asu nĩmeũvũnyanĩa mbaĩ ya Mũkamba. I want to tell you, one William Samoei Ruto, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe Kasongo na watu wako, it is very clearly that our focus is not about wewe mwenyewe. Your focus is not about ile vitu ambao watu wa United Opposition tumejipanga. It is very clearly that what you have done for this country, it has never happened before. Umeongelea mambo ya maendeleo, ya kwamba ulikuwa umekuja kufanyia watu wetu maendeleo. Ile maendeleo umekuja kufanya ni hii maendeleo umepea hao vibaraka wako, umewapea nafasi ya kuzunguka huku na kule, ukiwa umewapea pesa ya kupea watu wa Kenya, ukijifanya ni empowerment program unafanyia wamama, na ni shilingi 200 kufanya tu biashara kidogo kidogo, na hakuna kitu inafanyika. Lakini mambo ya jamii yetu, kuongelea mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka na kuomba wewe Kasongo uachane na yeye kabisa na ukomeshe hiyo madharau, na kwa sababu hiyo madharau wewe umepewa nguvu na hao vijana makanga wako, akina Mutuse na akina Kawaya na akina Mbai na akina Mwalyo. Nataka kukuambia hao ni wasaliti wa hii jamii, na sisi tuliwapeana kwako. Wacha wakuwe kazini wako. Wewe Mheshimiwa Rais Kasongo, wewe focus na mambo yako, wewe ng'ang'ana na mambo yako. Umebakisha miezi 10 saa hii uende nyumbani. We are going to take you Sugoi. Hakuna mwanaume mwingine atakupeleka nyumbani isipokuwa one Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Na muachane na mambo ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alienda retire, ako na haki na kidemokrasia kuungana na pande ya opposition, kwa sababu ile misingi aliacha katika Jamhuri ya Kenya umeharibu kabisa, na sisi tumejipanga. Kama ajenda yako ya nchi hii ni kujenga hizo tu barabara, sisi ajenda yetu sio kuua Gen Z, ajenda yetu sio kupora wafanyikazi wa Jamhuri ya Kenya. Watu umechukua pesa yao, na uachane na watu wakina Sifuna, uachane na gavana ya Machakos. Sijaona mwanaume, Mheshimiwa Rais, ambaye anaweza ingilia na kutusi mwanamke. Sijaona mwanaume mwingine katika ulimwengu, katika dunia. Ni wewe wa kwanza nimeona umesimama kwa jukwaa na kutusi mama.